Tasiilami meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut taamatullu imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut naammaginartumik ikiorserneqannginnerat pillugu nammineq kajumissutsimik suliniuteqarusuttut assigiinngitsut saqqummikaapput. Taakku ilagaat Pipaluk K. Jørgensen. Pipaluk K. Jørgensenip Facebookikkut una ataasinngormat takuaa. Qalumut ateqarpunga. Naalakkersuisut siulittaasuanut allattaavunga. Massakkut saqqummiinera soraarniutit isigineqartariaqarpoq. Eqaluk Høeghip saqqummiussamini innuttaasut namminneq iliuuseqaqataanissaat kaammattuutigaa. Jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal være. Filminik ilitsersuisup aamma kinguaassiuutitigut atornerluisarneq pillugu piviusulersaarummik ukiut qulit matuma siorna saqqummersitsisup video takoreerlugu ikiuukkusulerpoq. Jeg synes, det er tankevækkende, at Siuttugut politikkerertagut pisoq pimoorutinngimmassuk eqqarsarnartippara. Isumaqarpungalu siuttugut nukittuujusariaqartut. DVD. DVD. Suu. Imaattoq. Tassami atornerluineq pillugu isiginnaagassiaq. Taamaammat piviusulersaarusiani DVD-nngortittarinikuusani oqarit inuullutillu akeqanngitsumik innuttaasunut Nuummi Brugsenip eqqaani ualisoq tunniussuuppai. Jeg håber, folk kan gå hjem, og så kan de se den her. Neriuutigaara inuit angerlarlutik filmi una isiginnaassagaat. Piviusulersaarummik isiginnaarsimasut amerlasuut atornerlugaasimanertik pillugu oqarsinnaalersimapput, taamatullu ikiortissarsiorlutik. DVD-nik agguaqatigaa inuusuttuaraq nammineq kajumissutsimik suleqataasoq. Taassuma DR-ip piviusulersaarutaa Byen, hvor børn forsvinder, takoreerlugu ikiuukkusulersimavoq. Arlaatigut sutigut tamatigut ikiuukkusuppunga ikiuussinnaaguma. Misigigama meeqqat tamatta pisinnaatitaaffeqartariaqartut inuulluarluta. Dokumentar takuakku misigigama ikiuukkusullunga ilami uanga inuulluarpunga taakkua qanoq misigissappat. Ateqarama oqarit inuullutillu. Oqarit inuullutillu kinguaassiuutitigut atornerluinermut tunngavoq ukiut qulit matuma siorna Pipaluk isiginnaagassiatut suliaa. Taamani nunatsinni illoqarfinni qulini isiginnaartitsissutigaa. Takanna. Ullorlu manna tikillugu ajornartorsiut piujuarpoq. Dengang så gik jeg rundt og sagde, "Men der er ikke noget hjælp at hente." Taamani oqariartuutigaara ikiortissanik aallerfissaqanngitsoq. Eqqartueqatigiittariaqarluta taamatullu ikiorneqarluta. Ilumoorsinnaanngilarli ukiut qulit ingerlareersut suli ajornartorsiutit piunera. Taamaammat maaniippunga. Det er gratis.